Sobita Debbarma ni nainai lasa. Sobita Debbarma? Bino sapta o rwjak khai ma tong le. Sobita Debbarma phai bwlasa. Kwrwi phaiya. O kisti o ko sapta o bo rwjak le. Rwliya na phai bwle. Acha jai huk agini kagoj tongwi tabuk kwtal form se kisa phunukgani. Kwtal de. O sapta o je yarokno kisa thangwi kisa kam khe rwgani. Iko sir, mo iko taklai kwtal wng ta. O masni. Masni na? Mung Bharti Debbarma. Tamo PAN o khe ba 2002, yang Aadhaar card o tamo 1997 o khwla. Tamo document thik nai tuk na ringi de. Ako borok joma rok phaima se hai. Tike bai kene se. Are. Hingke sir, nwng mono check khai joga di, ang field ongkhorwi phaikhe na ta. Tini subu sombar ba. Acha. Time kai tongkha. Ei, Sukesh. Bike rok naikol chal de, helmet rok thubi chal de. Tamo, koi ba ta sobole berajak phati phutu kwrwi se basui. Oi, nahade, miya ni dara 10 taka ni. Phati te himno omo miya horo pai thang ta, ang bo sao, bo phati haino kangsa kangsa. Chwla, tak se thayo. Lele jak bakhe. Ma, sa, lasimang, lasimang. Kisa lo khulu, bye bye supa. Logo mami songchar ni kwrwi, sakung song chai ma phayo. Tini ang ayang office o hap phaikha ba ler kha ta. Durga ba, na phai ta hano, khoroksa swngno. Norok mo painai, teisa ma khe nong bagwi si sai tongo. Tai kisa kwbang manani. Thik moti ri khangkhe thik moti kwbang manai ta. Luko toi rok khe. Sini ako rok rang rok paisa. Tamo, nono waisa phano nukya. Tamo kwtal da join khai phai tini. Au sir. Ta tap khainai kwrwi bigra ba ko, ma doma noni phaimani ta. Agi najak rok da tong. Bondono de. Tak no puilo waisa phano se bondon ma naya khu. Tai alka rogo khe? Alka mane bujiliya sir. Are, iko ta asa pasa rok. Tai kwbangma company ba kwrwi da. A jaga rogo dono nakha. Jiboni tak se puila khoro, ang kun jaga phan se nama kwrwi khu, iko swngnai di bajai songno. Do, nai ang khe to kaham no, kagoj rok rwkhe sijaknai ta. Najak da, najak ya da. Do kagoj to khna le. Je tongmani kagoj potro twi phai bikhe sir, tobo nwng naina rwk da ta, tam nang nang ya. Nara kasani namo. O mulaino chakhe no, tai tongwi maiyo. Buini bwskang bo siya, buini ko siya. Wngkha a kok tamo khubima baswk mwnwi laikhe bo, basai songle. Khikorok tai laisina sise. Kokon tongo. Khitaini si nok tong phano, khubini le kwrwi. Ang khe ba soi soi khubini hwnwi de khubi rw ba. Da phung mwnwi liya sir, o sato da ani paina kwlai nagir kisa phung. Tin kisti siko, 24 ta ni bisingo tai 21 ta tongkho. Boro aswk dati ba paina muchung tongkho. Ani se nagir di sir. Tamo? Manai jat da maya jat hinwi. Pen khe tubiya da? Pen rok ba tam san tong kho, pen ba kanjak tu. Jaga jaga mo hai ma kaisa. Pen card, pen card. Nin pen rok nang tang khancha. Oh. Iko ta, omo, omo da nai gidi. Nila pen rok sin sao ka ba, ang bo wani khna ta. O ma, basai nwng waisa ba loan maya khuda. Ma natri ya khuble sir. Tamo, nin CIBIL score ba 97 se tong si bwlasa. 700 800 san jaga o se tabuk 97 se tong si bo. Nwng aro aro loan nai suya na. O ma kile rimaya ta. Aswk CIBIL score se aswk komijak. Tamo score hwn sao khe. Tamo CIBIL score aga ang bujiya. O bachai song ba PAN card bai Aadhaar card rok rwkhe simi man hwn bwlasa. Are bachai, PAN card bai number togwi sinkha khe no nwng boro boro loan najak nukjak phaio. Noro nwng a boro boro loan namani suya na ta. Abagwi no aswk komijak. Nono mo khe boro rwna hwno. Tatal ta sadi bachai. Kubui kubui sadi. Mangla kha nini mo bachai. Uma. Re khri ani saimaya da khuda. Amtwi ya bachwi. Nwng ano borok loan nama nukha, de khriya oro, bwrwi rokni pen rok san twrwngnai. Nwng ano borok loan nama nuk. De khriya hani sadi oro, bakpar khaiwi nai, bwrwi rok pen rok san tong tiba oro. Nok da loan bai ja. Thangma sao, nai ya nok amtwi loan rok. Tongo de, bathak de. Tong ya tai, omo ko borok mun suni ja, bwrwi rokni pen sanai. Bathak de, rok loan twi nai phano. Nai ya, amo nang ya. Are bachwi, nwng chwngno sana nangya. Nini tabuk PAN card tokha hwnkhe no boro boro loan najak bebak phaibaio. Han siya da hwnwi wansukma tabuk bebak nugo. Nwng bo aro aro loan nai chajak se bwlasa bebak paikha app. Nini Ujjivan hwndi tamo hwndi. Churu bondon simse nana baki tong sibole nwng bo. Bini CIBIL score se naila. Buino 700 800 tongma jaga bini le 97 si. Hakhe da nono loan nanai. Hingke nwng riya khe riya ni saimaya da, rimaya khe maya, buini bwsa opoman khai nong hai da se. Thokai se bwla nwng ma thokai, fajil, aro aro loan nai suya. No loan riya phan chwngbo khunung ya. Bwsano riya tiphu. Ang bo nangya nini amtwi loan rok no. Bwsano pen rok san twrwngnai. Saya kisik thubui phai na bon sai no. Tam boron bwrwi twi phel norok mo bachwi. Boroni singdo tuba. Miyan simi jalongmani loan nai ridi ridi hinwi. Sable sisa bo jaga jaga loan nai tong borok. E, abono bachwi thik moti sudi hino. Tabuk agini hailiya. Nong PAN card number tokha hwnkhe no boro boro loan najak bebak ongkhorwi phaibaio. Aro nawi nai ta kisa company o suya. Hinkhe abo hansi manjak sinai. Abo khe thik moti sudi hino bachwi. Iko naidi bachwi chini company ni se, chini bondon ni tabuk offer kwtal. Iko mo. Ngo. Hwnkhe nini rang se bebostha wngya kho tak phano. Wngya kho. Hwnkhe tak phano partner rokno salo chang bai. Ano o kisa jaga tongmani amo tongma phalana. Nwng kobor dang kha. U loan rok phano nai maya diba ne. Tam loan le lanani. Bondon rok phano nadi. Tamo no ba? Tam ma yang nasa ang khe bai nai tong sa. Oh, nai bo tam khe la sunai ya. Suna sunu nang ya. Ang bai ko tin chaita chaita jaga najak. Oro 1 lakh, oro 1 lakh, kaijak mano suyang. Iko tin thas thangjak kha. Sari ke soso bai jong la kaisa. Tam yang thanai sa. Tang sa. Man buya. O bondon master bihiya bakpa. O pen rok san rwng dogo. Bujal sia lasi bai singcha. Gwmaya hwno. Jaga jaga loan najak, loan suya rimaya hwnwi se buino buini bwskango kutugwi rohor dano. Pen rok sanchai hai. Boro pen san tong, PAN card san kana ta, nwng jespa nari tai silang liya. Pen khe pen, bo pen jespa loan na sire nwng tai silang liya. Tak boro ba bono master. Ah, jaga nokho asugwi tongo. Thang, thang suda nogo thang. Asle mani, guru kai phadi mala khengai kisa. Aboro no bwrwi na mani, wngya wngya hwnba ma jumi phel tang nango. Siya hwnkhe siya. PAN card thang kana ta, hwnkhe shortcut bai pen sa kana, ang bujiya. Bwswk jora to porjak bo mare le. Boroni class 5 jora da bwjani khwnamani swng le ta. Abo buini bwskango swngna khe laijmai jak, laijak hwnwi swng le ta. Yang nogo khe siplai buini sai. 30,000, 30,000. 30,000? Tei kwtal customer rok hwnkhe maliya da tamo? Ari wngma. Sir, kwtal customer ni khobor to ta khna di. Masa mamani CIBIL score se 97 se tongju. Wngma. Bondo dai di manai. Aro aro loan najak pura haino kwbangma to hwno. Amo kwbai risk ta belai. Abo ni hai hwnwi no borok customer kusumo. Ke total collection 30,000 na? Salsa bai. Ke tini koita baji kha? Tini bo nwng ongkhor di. Miya ni besi, besi sa mo bisirang mono sat na? Tini jombo chola hasing thani. Thik ase. Ang go thana nang tongkha. Ke nwng khe tam bom twi hinwi khe. Oh, loan ni bagwi himba ta. Loan ni bagwi. Pura kagoj. Or ba nini document simi simi hadra. Nini bwrwi manang le bele. Tamo ang document bai simi khe loan nang le biko. Nini document simi rimi da. Nini bwrwi manang nai. Hai, ang to skaje hokha boro ang bwrwi ni. Oh, nwng kaije kongkle sini bondon ama ke rimi da. Jeske un kaije na nang nai. Hai nwng loan rwkha ta khe ang kaijak ta, ang kaijak pai kheno rwphen ta document. Amo kingya dara. Aha, tam budi ang tongkha sir. Ready se ang bwrwi kaijaknani bagwi. Nwng ano loan rwkha na ba? Ang loan mankha se kaijagwi nakha khwnam bising kaijagwi nono proof phunuk paiya na documents tubuwi. Dara sini bondo no hai rule kwrwi rwnani. Ang khe hinang khe nwng je jaga phano solo ernai phano kaisa paikhe di. Am yagulo nwng sinoro Bondon no la iko loan nama yagulo nwng suri pida borokno. Dhur, jogo to riya jat bla khe. Ei dara amtwi kho. Nwng chini rule no follow khainai ba. Nwng kaijagwi phaidi. Nono chwng tabuk bisingo no loan sanction khe rwnai. Kubui jasa de. Are kubui no. Ma kale. Tai ma kale mukul hwnna nangya, tai swmai swmai tang nangya. Nwng je chini je chwng rule, a rule no follow khai thani. Nono tabuk bisingo chwng loan sanction khe rwnai. Kang tabuk bisingo kaijagwi twi hwnkhe mundilo. Are nwng je jakin kaijagwi twi phai tobo nono chwng rimano, kaijakmani proof tongkha khe. Ang ta kutuli ang tamo hai tongo mundilo kaijaknani, kaijagwi twi hinjak tamo no. Kutuli ako? Do. Ao, kutuli. O ma, swmai swmai tangna je boti customer mo. Nwng le tini masa khoroksa borok phai bai se sir, aswk khe kosto nangjakha. Ang le aswk moyal gurigwi. Bwswk tamo a bwrwi borok rok bai si. Miya sir, mwkhango saya si khita jakha mano nwng sai tong. Tei tamo khainai Sukesh, chini samung chomung khe ba. Jora o kwkha kwtwi monogwi ma tongo sini bwlai hai da. Hwnkhe nwng miya kwtal customer mamliya na? Ei, nwng boro? Gate o tong sora tano hai tongo. Are gate o hai nokhor tong tong sora nini document logi twi hai beji jotono. Ar tam khaini khunu ya twlang thang sinai nono. Ang hai tongo tam tong sora gate o. Ton kha ko. Hai, bathangla. Nwng amo, ano omo bor tuma kwlai khe. Tamo omo ba office nok swng nala sle. Hari, office no bisi kok sari hari. Office habai no swng rang twlangwi direct nogo habi chinai. Asuk de ro. O, tamo direct kaijak phikhe noro? Hai, nwng se kaijagwi proof phunuk pai di sok ba kaijagwi hai khe ta mwtaio. Mwtaio? Acha. Hwnkhe document rok tubkha? Tubkha, jotono ready. Iko sa document hwnkhe. Hwnkhe norokni to tabuk document rok jotono thik nungma kha. Buji kha da? Hwnkhe chini bondon to puila swkang 30,000 bara rimiya. Hwnkhe 30,000 no nwng nini kisti kaham khe nwng sui thang khe, amo yagulo, nwng nai mane 50,000. Hwnkhe nwng amo yagulo nini kisti kaham khe sui thang khe nwng amo yagulo teibo rang kwbang nai mane ta. Sir, 50,000 phano manglak da? Puila 50,000 manya. Puila 30,000. Hwnkhe tabuk norokno photo ma bugnai. Hwnkhe nong tini bising nong samung ang bebak clear khainai do, tini bising nong loan khainai, process khainai. Hwnkhe norok tak ring kisa bachagadi photo bugnai. Ready do? Oh, ua non bokhorok nang khuluma mai kya? Abo nang liya. Oro bere. Taxi gana hwnna kita. Ready to? Ready? Yana sidi, tama yang nasi kasa. Ready? Wngkha. Wngkha. Acha sir, tini habri manglak diba rang? Tini le mangarliya. Iko tini ang tabuk nongni account khulumnai do, joint account. Hwnkhe tini bisingo nongni ang rang process khainai. Khe khana bisingo norok rang uthukmanai. Aha. Tini bisingo dai rwnai account nongni rang. Order phone man lang kha chakam ta, borok kwtal phone mani. Oh, yak khali bai khe thana bo. Nogo. Wahan phone se to pai to lang ma ta. Abole ang se mangarliya ta. Direct phone direct gari. Tini ma ye. Acha, nini yakni phano rwgak la ba khe aro olo kat phinar bi. Aha. Bo borok kwtal tuma ba nogo bai khe yak khali thana ne. Khwna se bwle. Tam salsa phano aswk malai dibo. Are nasing maya ni bagwi no san tong de. Hwnkhe nong loan manphuru kat khasinai ta. Do kok kwrwi. Kisti rok thik mote kaham khe suan bwle. Suo, suo. Kisti thik khe sukha khe nong bai se kaham bai se khada. Norok kisti thik khe sukha khe chini bondo ni bisingtwi norok offer bo manwi mano. Je kunu manwi khini rok ta, ta romni cooker rok, oh, omhai rok manwi mano. Bujikha, rang bo manwi mano norok kisti kaham khe sukha khe. Da ko ta sung ko. Mun sna ko kisti rok sunai ta. Nung bo khna thani. Aw, sir. Kisti rok kaham khe sulai di do. Aw, aw, sir. 500 na? Muitu tongo le? Tongo, tongo. Are nwng se muitu khaina rw khana, kat khaina rw ta, o rang khap na pro. Acha, tong khe. Acha, ka thanga do, sir. To thanga, sir, khe. Kaham kwrwng khe thalai do. Ei, bwrwi mwtai. Kobong rw phaima khe da kobong. I want to sleep. Oh, oh ma, nwng se phaijak gram ro sakra khna. Wachir kaphrum jan nai khana. Samang samang nwng bwrwi mwtai wngya. Kaphik de. O Mahadev no kaphik de. Abo khe nono bwrwi mwtai hinwi mo. Kobong rw phai kobong kobong. Boro rang mani nwng thar phaijak ka. Bwkhe jaga jaga loan nawi nai rang khatiwano, bo hwnkha khe sida khogwi chuwak nungna mama, taisike bondo se masar phaiwano. Swkang rogo phaikha hwnkha khe tamo khaide saimano. Lachina le hinya, chuki tola tola. Nok kuna kuna huijagwi bang khakhari ma tongnani. Lachiya dani kisa phano. Bo sano aji charina le ko, ang se bono aji ma chari sai. Rang bo kun japhan sugla. Lachina hinya boro nwng thari phaijak ka. Bihiya osai. Ang da loan na? Ha? Ani mungwi kaisa phano da loan tong? Nwng sina le? Nwng sina la hino? Ta nwng suri. Ono mung san nangya. Ani joto ang tong tongo. I am happy. Ha? O rang no le, o rang no le ang simna mono khna. Nwng bo mono khna bole, ha? Nwng mamang se, punya thang naharano, tok bukur naharano, mui thoya chaya yang le, totra bole kothok kothok. Ang sasuk no, ang sasuk no mang khna. Don't touch, bwrwi mwtai, don't touch. To o rang no mang khna bole, ang o rang no khoksa phan da ma tong. Khoksa phan da ma tong, ang o rang no. Abo ang sebiya, loan ni mukti nwng suri. Ek nong khulung da nong ni, thane, thane, je. Phung song lari muri hana mor jama nwng saiman, ang o paren don. Gurulane. Ai, nwng nongkhorna da nongkhorya? Are ta thaisa kok saimang lak. Rwsamna hna da wasing bokhorok buphai rwno. Yaphar tola bum twi swng ri phiri go borok no. Bo hai ma tongkho. Mor jama mor bwrwi mwtai nwng bisi laikha. Nongkhor, nongkhor. Ang nokri nongkhor. Ang rwsinda sare. Rwnai dang bo. Ker ker rwnai ya kurulma ha thani. Sal phaikhe no nwng na mamang hai ka hai, hai ka hai. Ha? Ni bukhang lanai salo sokhabla tabla ai nokho sidi nwng thani. Ari. Ang tongni nwng ang noko. Nwng ang Boni parung sai singbai blasa. Suksinda. Ai tongkha nono. Ha? Nwng ani bwslai bisi bis tong sai singbai ako. Mor juma. Paila. Ani bwslai bai. Lagi mai pila. Lai sir no. Rang sulai khna. Sabo? O, chwng bondon ni rang naphaina phaima se. Bondon? Nwng ba ano bondon mai sabla sa? Buphuru nai tong. Nwng ano buphuru bondon rwba? Nwng ba ano bondon rwya bla sa? Or boro rang nai tong phai. Haya, iko bini rang manthai se rwdi, bo ano suna nango. O ma, mulani birok nwng bo lai suka. O 500 kisa nama bai ba, bahai ni ba bondon mas no ba twi rang thum tongkha bo. Ang ba hai kwchang kwchang nogo phai sampai ma bole nwng bo. O ma, bachai tamo bo hai khe rok mwchang serang kutugwi tongkha. Phungni simi ko mwrwgwi tong hai mani. Ang no nahar rwphai nang sama se log logi sida. Ang da khana kijak sido. Tobo hai hini le buini o manthai sok tano ba. Tam buino tike khna rwkha ba, nwng ba buino tike awai pirma se kwlai bele. Nwng khe buphuru rang nai tongsa kha bini ro. O, nwng khogwi twlangmani nwng tharda hwno. Ei, abono arang. Oi, wngkha, wngkha. Nong da nom nang naina phai ang. Tiklai ki tiklai se rohor di ang alka jaga thana nang phiro. Thani ulo hai di, tini kwrwi le kwrwi. Ei, bwrwi chwng dano thani. Boroni bo. Tamo? Nomna naini sera ro, nono ang da ri. Hai, nong rang rwthai ba rwdi ta. Nong dar twi se tabuk khoroksa borok rang kisti swimai wng tongo. Haino nongni muchung twi norok chuwak nungwi tongthok tongthok wngo haida. Oh my God. Nwng giyan se rwphai hayo no ro. Ei, dana no khai thai. Nwng dana giyan rwna. Wari kibono wari. Nan bwsai bwsai na. Tamo he nwng nani giyan re? Boron kwthang nwng. Ha? O parani don nwng. O parani don nwng kiriya. Ha? Tamo he? Ai phasi di nogo, tamung dong haro. Yang kobor baje khebo doi hamna bo rwngya. Hai se rang thumna phi nungo para o. Ta ta thia. Nuna ya tel la nungbo. Jephuru nao ang le bondon, ang le bondon, uansugo ang no o hani don.